Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi size araçlarla alakalı bir şey göstermek istiyorum. Araç kapılarında buralarda sürtmelerden kaynaklı olarak gıcırtı sesi rahatsız edici bir tarzda gelmeye başlarsa şu Apel'de BK40 da başkasında VD40 diye geçiyor. Sıvı gres yağı vesaire. Çok önemli değil markası. Bu sıvı gres yağından arkadaşlar şu içeriye doğru sıkın. Bol miktarda sıkın arkadaşlar ve şu yerlerine de. Ama hemen etki göstermesini beklemeyin. Biraz vakit alıyor. Ama işe yarıyor kesinlikle.